So, Srinagar lega age enuju railway station. Juju bemon lok, iyan degotte tumi, iyan olode Srinagar railway stationot taxi standot mane board. Hon gari hudu gele hoi tenga lage, ei sik gurinei iyot chart lega age. Tumi hono din ele mane direct iyottun book guri pariba, ene do online-ot o bahut sei pare. Te ami jiyedi 13 tarigot December majo 2025-ot, te mujungedi city bus-o dega jai enuju railway station barettun nigilile mane ei so city bus-o sole sidu Srinagar. Agedi mui tin pla jeyong, sekkene no degong mui. Te sekkene hi elo, tar mane puro degor tumi migillo migillo scenery nek. Aro thanda, sangadik guri thanda elo. Hintu mane sedok migillo migillo mane uguredi mane borop porotte ai. Te ikkunu tumi degotte iyan olode apple gaj. Hintu season nei, senotte tara no degor mane tumi apple nei ba pada nei. Ikkunu mane jarale do, iyani pada pore mane. Te Srinagar-tun Sonmarg jette, Sonmarg aro siyot 78 kilometers, te pottani olode puro dol lage, sangadik dol lage. Mui jekke 2014 jiyong sekke puro hobar nei. Te ebo dol olun, hintu ikkunu mane migillo onai, hugo onai, mane sikke scenery ani dega no jar. Thik age, senotte tobu ekka karone dege monon puro hobar nei dol. Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you. Soran so, ikkunu thameye enuju mane sa hebatte. Indi mono puro ebo te bel udette indi. Mane hugo hugo. E Raja Dhaba only vegetarian, sangadik gurinei hi-fi indi mane washroom-un. Gari indi daralli. Thandattun bajibatte soyon jali onne. Bap re bap. Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you denying, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. When the sky is getting bright, I'll hold you and never let you go. When you're falling, I'll be closer. Kashmir agedi do mui tin polla ecchong, te ei pollabot elunge, ei kiya mane ei pollabot bana ekdinotte ecche de mane, mui actually Katrat jeyede se ekko mondirot ole sidu, se sittun iyan hai Vande Bharat trainot gurine 3 ghonta lage Katrattun Srinagar, te sedok tenga o noi, bana 700 tenga bara, mane one way. Te angede guri ejo ahi mane, te se hiyottun hi mane, hiyottun iyot hai hai. Ei gurinei hintu ei polla udi elunge scenery sedok gom no lager, gom no lager mane hugo hugo sonotte. Hintu April, May majot ele mane puro greenery degede ai, el el gurinei dege, mono dege, sangadik guri gom lage. Ebo je gom lager, hintu aro jiddur dol oi, mui agede jikke dol piyong, hintu siddur dol no pangotte, karon ikkunu hugo hugo mane scenery ani dol no dege, ekka pada mane gaj pada ani hi hoide, sogeye sogeye ranga ranga, ei sikke season de ai mane, te jiga Kashmirot jekke eje sikke season dege idu mane, siyan olode tar special habit. Tar poredi aro mane ebaro je ekka tourist hom Pahalgamot je mane se ghotna an oye sekkene, ugrobadi une je ghotna gocchon se poredi ekkena mane tourist hom oyon, hintu je ejon mane puro hobar nei, ei so pottan ekdom dori baneyon highway, iyan olode direct Srinagar-ottun Kargil onei oi Leh Ladakh jaide ai. Te ikkunu ami cross otte olode Sonmarg tunnel-lo, tar mane main destination Sonmarg jidu ami jer. Agedi pottan jekke mui icchong 2014 sekkene toledi ole ikkunu se uguredi, ikkunu mono uguredi ikkunu parine jar ei tunnel-lo. Te ei tunnel-lo one ikkunu mane sangadik gurine dol oide India-tte. Srinagar-ottun Leh Ladakh jare siyot jani judo sudo oleyo, sikkuri mane bahut hamot ebode. So tumi light-tun puro hobar nei, puro poran bajede sangadik gurine dol, puro hobar nei. Dol dol puro aro balokkon manuj jai mane puro lamba tunnel ibe. Ene to tumi tunnel trainot journey ucche bol bahut bar dekko bol, hintu ei tunnel olode sangadik dol. Tar poredi ami nigille ikkunu se Sonmarg nigille te ikkunu hotelot jebong. Ikkunu sedok borof no pore, hintu mane sangadik guri dol. Te ultimately ei hotello ami book gocchei, dol age, resort sanye, ei diyan building, iyan ekkan jiyot je ami jer se tinan building agede ai. Sekke gurinei mane dam age hintu puro hobar nei, upai nei, sa pore, dam oleyo sa pore, sotta oleyo sa pore.